Haino hai mangpili kasai phego tini bo haino hai tei tok tei buksong. Thanai salo haino hai belai kheno Tipra Motha bai BJP party haino hai Takarjala amchaio choprop laimani eba thik khe chwng bulaimani mangpili rok chwng nugwi mankha. Belai kheno amoni yagulo chwng social media ni bisingtwi sawi mankha, sak dukhu manbaikha hinwi nai. Obo hai mangpili rok chwng nugwi mankha. Hwnkhe tini salo hwnkhe abono twinai haino hai tini salo chini Sir Biswajit Koloi abono twinai chini tei tok tei buksongno kok kaham khe swbai sukrubui saiwi khwnarikha eba tei abono twinaino chini tei tok tei buksong lukusongno kaham khe bujiriwi sawi khwnarikha. Phaidi tei tok tei buksong chwng bisi kok sayawi haino hai tini salo chini Sir Biswajit Koloi tamo hinwi chini tei tok tei buksong lukusongno abono twinai update rikha eba bo bai khe chini tei tok tei buksongno sawi khwnarikha, phaidi chwng bini khukni bisingtwi ba mangpili bisingtwi chwng kisa kaham khe buji nalaina. Hwnkhe tei tok tei buksong no kaham khe naitongdi tini no mangpili no. Belai hambai chini media rokno. Actually, norok jotono saiman khna, media rok bo nuk khna, miya Takarjola o Haire Kwpra, hai khe Murabari, oro kaisa incident wngwi thangkha. Je incident miya ano SDPO, SP khoroknwino phone khai horkha miya diborono. Haiphano diboro ang miya program tongmani bagwi attend khaimaliya. Actually, borok sahorkha ano aphuru bo haino oro kaisa VC o deputation tongo hwnwi sahoro. Hwnkhe ulo ang contact khainaikha VC ni in charge rok bai, hwnkhe borok sao sachina kuno amtwi information kwrwi. O West Takarjola VC ni o je in charge bai. Hwnkhe tini bo haiphano ang confirmation ni bagwi haini hai teisa VC ni direct in charge kok salaikha chini Nirud Debbarma. Phaimani yagulo swngpaikha, kintu amtwi kuno information kwrwi. Omono twino je miya hai diborni prai 1ta somoi rogo oro Aira Kwprani je o chomni o kisu sana thangkha hwnkhe tamoni sanai tabuk duita political party ni clash wngkha, amtwi kheno chwng nukha ni media rogo bo haino. Hwnkhe ang tini phaibo naiphaikha, mane gotona tamo area ni borok bai kok sapaikha. Kintu area ni borok bai kok sapaimani yagulo sompurno ulta. Je oro kaisa party tongo, je party alliance party, norok jotono saimano, Tipra Motha bai je BJP tabo alliance party. O jagao chwng ang miyabo saka, jeta oro kuno VC o deputation nani kuno meaning kwlaiya. Jodio kuno borok kuno ba problem tongkha hwnkhe VC chini village VAC chairman tongo, BDO tongo. Orono aswk saimano chwng kuno je kuno ekta ba corruption wngkha ba samung development wngya wngkha hwnkhe orono salaimano hinwi salaimani, kintu amtwi kuno result positively chwng manliya jehetu miya. Ang montri bai kok saka, montri borok mane Bikash Debbarma bai omo twi miya nang saipaikha. Kintu borok amno khwnayawi miya oro haino hai prai 1:30, 1:30 digi o borok kaisa deputation nani hinwi phaikha. Ang onek time time khobor nai tongo aphuru bo haino. Oroni administration bai kok salaijak, BDO bai kok salaijak, SDM bai kok salaijak. But bono onek bar request khaikha hinwi sama yagulo phano borok abono khwnayawi borok budai phaikhana. Hwnkhe phaimani yagulo kisu chini o amchaini borok bai kisa korok wngkhana, hada hadi wngkha, hwnkhe it pathor khitarkha. Kom hai rok khe chwng ang phaimani yagulo khwna paikha. Hwnkhe yagulo dunu pokheno kisa songorso wngkha hinwi kisa khwnao. Hwnkhe actually oro miya nukha ang teibo khwna paikha oro phaiwi jeta Haida Kwprani je chini takhuk khoroksa bura je bujakha, yakung baikha jeta nok nukha ang bo nukha YouTube o. Tei phai khwna paikha actually bini yagono kaisa aro tamo hwnai bono sapol twijak, hwnkhe bobo aro tamni bujakha, sanok to saimano bo aro je tamo hwnai bono deputation phai phuru, aphuru borok bo tongo. Hwnkhe oro borok tamjang le kharlaikha, pathor phasing kharna nangkha, omtwi rok kothona kwbangma wngkha. Hwnkhe aboni yagulo bo je oro haino tongwi bujago hinwi sama rok mane je chwng aphuru khwnama hai, amo hai wngya khe khwna paikha ta ground o. Hwnkhe abo jai hok, chwng jodio omtwi tongkhai to area o to chwng muchungya. Kono karon development atke thung, kono karone oro peace tong, mane tamni bono violence wngthung. Omro chwng abo naiya hai se. Karon Tipra Motha jephuru 2021 o chini bubagra jephuru ADC government o power phaimani yagulo. Chwng sob somoi no peace naio, area santi tongthung naio, chini baro Takarjola age je wngmani wngkha. Age kwbangma violence wngwi, kwbangma party by party alliance tongphano bulai laikha, BAC chairman, BAC block o mahabi, amtwi kwbangma chwng nukha, gothona nugwi phai. Chwng muchungya, jeta amhai chini o area o amhai tongthung. Jara amtwi violence khai tongnai rok, jara violence khai tongnai rok ang bono sana muchungo. Chwng omo hai rokno torjakyawi chini peace tei development belai dorkar hinwi no tini chwng o jaga o tongo, ebong ang muchungo sanani jara amtwi khai tongnai rok borok bo jodi kuno VC o kuno problem tongkha hwnkhe ekta table o phai chwng chini BDO tongo, BAC chairman tongo, a level o thang kok salai mano obo, chwng jotono saimanani dorkar. Hwnkhe obo actually gothona tei kisa oro phai khna paikha, ma sanai kha. Oro actually khnamani karon hwnkhe ta kaisa o West Takarjala VC je oro ponchayat dokhol khainani hinwi BJP rok ageni simi plan khaijak ebong bobo khna paikha ang je borok chairman, member select khai phailaijak. Amoni bagwino miya oro phaiwi jobordosti kephani segwi nanai hinwi no borokni je ekta message phunukni simi di tongmani abo ang oro phai khna paikha. Hwnkhe o borok to kunu segwi najaknai bo kwrwi oro, kunu khaijaknai bo kwrwi. Je beneficiary select mani block hai tongo. O karon BAC chairman sabo ba BJP tabuk khai tongo, Tipra Motha bai alliance wng tongo, aro khai tongo. Hwnkhe oro mane amhai kunu mane tamo sanai bono osontusto no kunu karon kwrwi o VC o phai. Hwnkhe VC tamo khai ba just implementation khainai borok aswk se. Oro jara netritwo ri tongnai rok borok sina nango. Hwnkhe omo hai kuno nukya chwng. Hwnkhe aboni bagwi ang koinai jara nai tongnai rok, jodi chwng omono twi high level meeting bo chwng kok salainai, jara BJP netritwo tongnai bo kok salainai. Hwnkhe in future o jehetu omo hai ta wngthung, ang muchungo area santi tongna nangthung. Ar jodi omo hai tongkha khe, jodi kebo sapol twi, da twi tongkha hwnkhe omoni against o chwng legal action nanani bagwi ang police no salaikha tini oro chini SP tongo, hwnkhe SDPO tongo, borok bo kok salaikha kaham kheno area o peace and harmony tongnani bagwi chwng appeal khaio ebong jesa khe phano o culprit no baki baki ma romnai obo chwng salaikha hai se. Hambai jotono. Ang to miya to kuno information maya, ar jokhon ang office o phaikha o jaga o, 11ta somoi ang oro office o phaikha, kisa lerkha, tangwi hwnba chwng to office phaina sa, hwnkhe sob somoi block cover khlai phaio. Hwnkhe block o habwi phaikha, hwnkhe ang oro phaimani por hwnkhe oro borok kuthumna nuk phaikha. Borok kuthumna nuk phaikha hwnkhe ang swngkha, "Haphi tam bepar tini ano office o?" hwnwi. Hwnkhe borok ano saka, aphuru borok ano sao, tini o jaga o borok phaiwi tini ponchayat o tabuk deputation rok phaina hwnwi sao. Hwnkhe ang aphuru saka, deputation jehetu rwna hwnkha hwnkhe ani kok chesta khlai nango, ba information ano manna nango. Tai ekha sano bo rwna nango, kaisa copy rwna nango. Ani bongno ang swngmani saka ta, hwnkhe tamni bagwi deputation khana hwnwi, jehetu jekunu borok jehetu deputation se rwna hwnkha hwnkhe ang baddo deputation ani ro rwi mano, tabe ano inform ma khlaio, inform khaikha hwnkhe chwngno copy chithi akare rwo, rwkha hwnkhe chwng aphuru khe date borok baino, ako baino chwng ma swlamo, omtwi hai dino kaisa deputation rwi mano hwnwi kha. Hwnkhe aphuru hwnkhe ang to tongcholi thangkha, jehetu ponchayat o chwng khe borok wngmano khe sabi wngnai, police kuplung nuk paikha. Hwnkhe aphuru khe ang thangkha sa aro deputy, SDPO sir chwngno phaikha, police rok phano phaikha, hwnkhe borok bai ang jukti poramorsho nakha. Hwnkhe sir, ano jehetu omo hai khe wngkha hwnkhe situation tekno hamya, ani bo safety nango, ang tamo khlai man hinwi swngkha. Hwnkhe ani bo authority tongo, abo ani authority to BDO sir no ang phone khlaikha, BDO sir no khe ang je oro phai je nuk phai je khnamani abono sakha, "Sir, ani ponchayat o kaisa omo hai situation tongkha, borok kwbangma gathering wngjak, ar phai khnakha, gathering karon bo sir sai mankha ang je tini BJP ni borok rok phaiwi sir ani o kaisa deputation nakho hinwi ang oro phai khna paikha." Actually, hwnkhe ang obak nang thangmani por hwnkha hwnkhe sir no phone khlaimani por hai ang SDPO sir thangwi malaikha, SDPO sir no sakha, "Sir, ang tamo khlainai?" hinwi swngkha hwnkhe bono ano kaisa wngkha rwkha, solution rwkha, "Nwng ponchayat office khlai thangkhidi, jehetu nwng kunu inform se maya hwnkha ba." Hwnkhe ang aphuru khe ponchayat office bondo khlai thangkha, aswk ang tai kunu o jaga tamo tamni bagwi rwphani phai deputation kunu khai issue na, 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 ang sai se maya, bas deputation ta hwnwi phai ang sai se maya. Miya gotona office o tamo wngna tong, tamo wngya abo bo ang sai maya. Tamo ani duty wngkha, ang office o phaiwi oro samung khlaiwi, ang hai hai samung paima hwnkhe nogo thangnai ani duty. Kintu oro phai abo khna paiya, kandi bongni khuktwi bo khnaya ang. Keboni khuktwi khna paiya, just oro phaiwi, oro je gathering mamani a borok no khna swngkha hwnkhe no ang sai mankha je amo hai hwnwi. Hwnkhe abo to ang bo sai manliya tamni bagwi ba deputation wngkha, kubui kubui da deputation no naikha, chengra da no naikha, abo bo ang sai maya. Hwnkha hwnkhe jehetu ang sudu aro thangmani korong khe borok deputation na nai hwnwi thangya, ako thangya. Jokhon oro borok kwbangma nukha hwnkha hwnkhe ani bo office o chini ba sob somoi block o se kaj ba. Block o bo kaj tongma ba, ang to jehetu a gathering oro dol kuthumjak bai to ani kunu kam kaj kwrwi. Ani office ang phaikha, ani office o kuthumjak tongna hwnkhe ang bono wngkha, ani tala rwna nango, ang bono noi ang ani office tala rwkha. Ani office tala rwma pore ang thang paikha. Hwnkhe ang ukulok bwswng tamo abo ang kunu sai maya phir swngliya kha. Aswkno ani tai kunu. Ang khe to West Takarjala VC ni in charge Nirud Debbarma.